Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Telespetadores, hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Forsa Israel hamate adolexente palestinu na'in ida tanba tenta hakat liu postu seguransa. Tuir informasaun husi portavós Polísia Fronteira Israel katak, forsa Israel hamate adolexente palestinu ne'e tanba tenta atu infiltra ba Israel hodi hakat liu muru tama ba Israel. Autoridade Seguransa Israel halo hela investigasaun ba insidente ne'e. What we know is one terrorist carried out a stabbing attack at the Damascus Gate. As a result, one Israeli was Buat ne'ebé ita hatene mak terrorista ida hala'o atake evakuamentu iha portaun Damasco, hodi rezulta sidadaun Israel ida hetan kanek sériu iha fatin akontesimentu. Hafoin aktu ne'e, unidade polísia foti asaun imediatamente hodi hala'o revista iha área sidade tuan, fatin ne'ebé hetan terrorista iha sidade laran. Saida mak ita hatene mak sidadaun Israel ida seluk evakuadu durante atake refere. Seguransa kontinua aumenta iha sidade laran no arredór sidade tuan hodi evita atake terrorista seluk. Terrorista ne'e hetan tiru husi unidade polísia ne'ebé responsabiliza iha fatin akontesimentu no medida seguransa sei kontinua durante loron tomak. Iha última sesta-feira Ramadán no unidade polísia sira sei mobiliza iha sidade laran no arredór sidade tuan. That responded, and security measures will continue throughout the day, the last Friday of Ramadan, and units are mobilized in and around the area of the Old City. Iha sorin seluk, família matebian lamenta ho atake mortál ne'ebé halo husi militár Israel. Tuir matebian nia aman katak, nia oan mane atu halo adorasaun ba Meskita Al-Aqsa. عشان رايح يصلي في الأقصى. عشان راح يصلي في الأقصى، يقوم في Tanba nia iha hela dalan hodi bá reza iha Meskita Al-Aqsa, tanba nia husi dalan ba Meskita Al-Aqsa nia hakarak bá reza. Sira oho nia tanba nia bá reza. Bala ida tiru kona nia fuan, sira hamnasa no halimar. Ha'u hakiak nia durante tinan 16, ikus mai nia hetan tiru no mate iha segundu ida. أيوه، شاب طويل عريض. عشان حرية الأديان. Testemuña balun hato'o ba Reuters katak, labarik mane ne'e ho tinan 16 tenta hakat liu fronteira besik Belém iha Cisjordânia hodi vizita Jerusalém durante fulan jejún musulmanu Ramadán. Aleinde ne'e, tuir informasaun husi autoridade saúde Palestina katak, adolexente Abdallah Hagait mate tanba hetan tiru, inklui joven ida ho tinan 21 mós hetan tiru no kanek todan. Relasiona ho insidente mortál ne'e, Israel iha estadu alerta másima durante feriadu fulan Ramadán, espesialmente hafoin atake esfakeamentu iha Jerusalém iha loron sesta-feira, bainhira israelense na'in rua hetan kanek no agresór Palestina na'in ida mate. Dezde negosiasaun pás intermediada husi Estadus Unidus Amérika hetan interrompe husi tinan 2014, populasaun Palestina halo atake ba área pontuál Israel, tanba konsidera Israel okupa ilegalmente territóriu Palestina. Pelumenus ema na'in haat mate no na'in ida kanek kauza husi tiroteiu massal ne'ebé akontese iha Darwin, Austrália. Polísia Austrália detein ona mane armadu na'in ida ne'ebé deskonfia lori arma hodi hamate ema na'in haat no hakanek ema na'in ida iha sidade Darwin. Funsionáriu Servisu Polísia Northern Territory hateten, hafoin tiroteiu ne'e sira detein ona mane ida ho idade 45 ne'ebé deskonfia nu'udar autór ba insidente ne'e. Today, the 4th of June 2019, has been a devastating day. Ohin loron 4 fulan Juñu tinan 2019 nu'udar loron devastadór iha Northern Territory. Iha sena krime lima, ema na'in haat mate no na'in ida kanek, ida-ne'e la'ós Darwin ne'ebé ita koñese. Suspeitu detein ona. Ha'u komprende insidente ne'e akontese iha momentu ne'ebé akontesimentu globál mosu foin lalais ne'e. Ema hotu ta'uk no hanoin ne'e. Migrante na'in rua mate no 20 resin lakon bainhira ró baku fila iha tasi Líbia. Tuir informasaun husi Guarda Kosteira Líbia hateten, pelumenus ema na'in rua mate no na'in 25 lakon bainhira ró ne'ebé transporta migrante na'in 73 husi Sudaun ke'e nia Kosta do Marfim no Nijéria mout iha kosta osidental Líbia. وردنا بلاغ هذا الصباح من أحد الصيادين بقارب مطاطي على متنه مهاجرين. Peskadór iha liga mai dehan katak ró Borraxa ne'ebé tula migrante mout, ema hirak ne'e salva ona no iha dalan ba portu. Iha ema na'in 25 lakon no na'in rua mate. Sobreviventes hirak ne'e kompostu husi mane 40, feto 25 no labarik na'in ualu. قيد الحياة 40، نساء 25 وثمانية أطفال. I love you, my son. Kosta osidentál Líbia konsidera hanesan portu partida prinsipál ba migrante, tanba kontrabandista aproveita situasaun instabilidade iha rejiaun ne'e hodi transporta migrante ba Europa. Ema na'in 10 mate hafoin akontese esplozaun iha norte Síria. Tuir informasaun husi ekipa resgate no médiku Síria hateten, insidente mortál ne'e akontese bainhira karru bomba nakfera iha norte Síria husi grupu rebelde ne'ebé hetan apoiu husi Turkia, hodi rezulta ema na'in 10 mate no barak mak hetan kanek. سمعنا صوت انفجار، توجهنا إلى مكان الصوت. Ami rona esplozaun nia lian no ami halai ba fatin ne'e. Afinál, kareta ida ne'ebé nakonu ho materiál esplozivu mak nakfera iha merkadu públiku. Inséndiu ne'e okorre hodi rezulta mártires no barak mak hetan kanek. Hirak ne'ebé hetan kanek lori ona ba ospitál hodi hetan tratamentu médiku, no balun transporta ona ba Turkia. To'o agora seidauk iha númeru espesífiku ba númeru mártires ka hira ne'ebé kanek. لعدد الشهداء أو عدد المصابين. Iha sorin seluk, rezidente lokál informa kronolojia atake esploziva ne'e katak la iha instalasaun seguransa durante akontesimentu refere. تفاجأنا خلال تواجدنا بالسوق بانفجار. Bainhira ami iha merkadu, ami sente surpreendidu ho esplozaun boot ne'ebé kauza husi karru bomba ne'e. La iha instalasaun militár iha ne'e. Iha merkadu balun mosu konfrontu sivíl durante períodu Edit. Ne'e hanesan aktu asustadu ida. Iha na'in 10 mak mate, no na'in 10 kanek, inklui labarik no feto sira. Espera Na'i Maromak haree sira. الشهداء، عشرات الجرحى، نساء، أطفال. حسبي الله ونعم الوكيل. Esplozaun ne'e akontese iha fulan ne'ebé musulmanu sira hala'o hela Azaz, besik fronteira Turkia, hafoin jejún diáriu Ramadán termina. Atake ne'e deskonfia halo husi grupu jihadista Tahrir al-Sham ne'ebé hetan apoiu husi Turkia hodi luta kontra prezidente Síria Bashar al-Assad. Militár Kongo hamate rebeldes na'in 20 resin ne'ebé iha ligasaun ho Estadu Islámiku. Tuir informasaun husi ofisiál Ezérsitu Kongo hateten, militár hamate membru rebelde na'in 26 bainhira akontese tiroteiu iha sidade Beni, Kongo Leste. Moradores lokál sente haksolok tanba forsa governu ezerse duni funsaun hodi asegura estabilidade ba komunidade. Naona maiti zile za ma-ADF zao zenyewe, mara hiyo si ndugu zetu, mara hiyo. Ha'u foin mak haree loos mate-isin hirak ne'e. Sira la'ós ami-nia maun-alin. Ohin ami haree loloos ho matan. Tanba ne'e ami haksolok. Ami lakon inan no oan. Realidade ha'u-nia alin mane mós lakon. To'o agora seidauk hetan. Ami la hatene loos. Ami la hatene loos nia paradeiru. Mpaka sasa maiti hatujui hata kama ilizikiwa wapi. Maioria vítima mortál hirak ne'e mai husi nasionalidade oioin, hanesan husi Somália, Uganda no Ruanda, inklui balun husi Kongo. Beni konsidera nu'udar sidade ne'ebé afeta ba epidemia ébola iha Kongo, tanba vírus ne'e hamate ona ema 1300 dezde fulan Agostu. Aleinde ébola, sidade ne'e mós enfrenta problema seguransa iha ne'ebé área ne'e kontrola husi grupu milísia no gangues armadas ne'ebé halo kontrolu iha sidade refere. Iha fulan kotuk, grupu milísia halo asaltu ba ospitál hodi hamate mós pesoál médiku husi Kamerun ne'ebé servisu hamutuk ho Organizasaun Saúde Mundiál. Durante fulan ne'e, númeru pasiente ne'ebé pozitivu HIV/SIDA iha Pakistaun sa'e ba 700. Husi númeru ne'e, maioria labarik 500 resin. Sidade Ratodero ne'ebé nakonu ho rai-rahun iha Pakistaun Súl, médiku sira luta hodi rezolve vírus HIV/SIDA ne'ebé afeta ba joven sira. Iha fulan hirak ikus ne'e rejista kazu foun kuaze 700, husi númeru ne'e maioria labarik. Maibé família barak mak labele sosa ai-moruk no jeralmente halo viajen regulár ba Karachi hodi halo tratamentu. Membru família balun ne'ebé pozitivu moras ne'e haktuir, sira la lori oan ba halo tratamentu tanba kondisaun moris la permite atu sosa ai-moruk. जी, वो पैसा तो हम जो अपना था सामान वो सारा बेच Ha'u fa'an ha'u-nia objetu atu halo tratamentu. Agora ha'u la iha osan hodi bá to'o Karachi atu halo tratamentu ba ha'u-nia oan. Ha'u fa'an hotu ona ha'u-nia osan mean. सोना था, वो सारा बेच दिया हमने। Iha fatin hanesan, pesoál médiku iha Sentru Saúde Rotodeiro hateten, pasiente ne'ebé pozitivu moras ne'e sei transfere fali ba ospitál seluk hodi halo tratamentu. 34 patient आए हैं, उसमें से दो positive. Dezde ohin dadeer-saan, ami halo ona teste ba ema na'in 34. No na'in-rua mak pozitivu, restante negativa. Na'in-rua ne'ebé pozitiva, ami haruka ona ba espesialista hodi halo notifikasaun. Se konfirma pozitivu, ami sei haruka labarik sira-ne'e ba Ospitál Larkana Pediatrics hodi halo tratamentu. देकर भेज देते हैं, हाँ, ट्रीटमेंट के लिए। Hahú husi loron 25 fulan Abríl to'o loron 25 fulan Maiu tinan ne'e, Autoridade Federál Ministériu Saúde Pakistaun informa katak iha ema 681 ne'ebé halo ona teste pozitivu HIV-SIDA, entre númeru ne'e iha 537 mak labarik. Tuir dadus husi Ministériu Saúde Pakistaun katak, iha nasaun ne'e kuaze ema 163.000 mak pozitivu HIV-SIDA. Entre númeru hirak ne'e, na'in 25.000 mak rejista ona iha programa provinsiál no federál ba kontrolu HIV-SIDA. Liurai Arábia Saudita Mohammed bin Salman konsidera Iraun hanesan ameasa ida ba seguransa rejionál no globál. Bin Salman hato'o deklarasaun ne'e bainhira partisipa iha Simeira Emerjénsia Árabes iha Meka, Arábia Saudita, hodi transmite mensajen forte ba Iraun kona-ba seguransa rejionál. Hafoin semana kotuk Estadus Unidus akuza Iraun maka autór ne'ebé halo atake ba ró petróleu iha Golfu Pérsiku. Liurai Arábia Saudita ne'e mós afirma katak kapasidade dezenvolvimentu nukleár no mísil Iraun sai hanesan ameasa ida ba fornesimentu petróleu globál hodi fó risku ba seguransa rejionál no internasionál. الأعمال الإجرامية التي حدثت في مؤخرا باستهداف أحد أهم طرق التجارة العالمية. Maun sira, imi-nia aliadu sira, rejime iranianu saida mak realiza hela em termu de interferénsia iha asuntu internu iha rejiaun no dezenvolvimentu míseis nukleár no balístiku, hanesan ameasa ba seguransa globál no reprezenta risku ba liña fornesimentu petróleu no hanesan ultrajante dezafiu ida ba Tratadu Pás ONU. Presiza observa ba falta asaun klara no desiziva kontra atividade sabotajen ba rejime iranianu iha rejiaun. No saida mak lori ba aumentu no eskalada iha forma hanesan ohin ami testemuña hela ne'e. Ami apela ba komunidade internasionál lori sira-nia responsabilidade. Hapara ameasa ne'ebé asaun iraniana halo kontra seguransa no pás, no uza meiu hotu hodi impede rejime interfere iha asuntu internu iha país viziñu. كافة شعوب المنطقة بما في ذلك الشعب الإيراني. وستظل يد المملكة دائما. Arábia Saudita no Emiradus Árabes Unidus halo ona pedidu ba Washington atu hapara fó presaun ba inimigu Iraun musulmanu xiita hodi prevene konflitu iha Médiu Oriente, maske iha akuzasaun balun deskonfia katak Iraun maka autór ne'ebé halo atake ba fasilidade petróleu Arábia Saudita, inklui halo sabotajen ba ró petróleu iha kosta Emiradus Árabes Unidus. Hezbollah kompromete sei luta kontra planu Estadus Unidus Amérika iha Médiu Oriente. Lia hirak ne'e hato'o husi líder movimentu xiita Hezbollah Líbanu, Sayyed Hassan Nasrallah, ne'ebé hetan apoiu husi Iraun, promete katak sei luta hasoru planu sékulu husi Prezidente Donald Trump iha Médiu Oriente. Líder grupu ne'e hateten improvavel ba Washington atu lansa funu kontra Iraun. Tanba ne'e Hezbollah deklara sei selu ho raan hodi defende Iraun. Nasrallah ko'alia asuntu ne'e iha Beirut hodi responde ba planu Estadus Unidus ne'ebé haruka ezérsitu 1500, inklui aviaun bombardeiru ba Médiu Oriente ne'ebé tuir Hezbollah katak ne'e hanesan indikasaun hodi halo asaltu ba Iraun. هي صفقة تضييع الحقوق الفلسطينية والعربية. Ne'e hanesan negósiu ne'ebé injustisa. Akordu ne'e halakon direitu árabe no musulmanu. Akordu ne'e hanesan oportunidade hodi halakon fatin sagradu sira. Ne'e hanesan krime istóriku ba padraun hotu. Ne'e maka akordu ne'ebé la justu hodi hamoe ami-nia istória. Ne'e akordu kriminál ne'ebé sei konfrontu ba sentidu hotu, tanba ne'e ema hotu tenke enfrenta ida-ne'e. Señór Trump, ho nia administrasaun inklui nia ajénsia intelijénsia hateten ida-ne'e katak funu hasoru Iraun sei la para de'it iha fronteira Iraun. Funu hasoru Iraun signifika katak rejiaun hotu sei mutuk. Ahi sei suar iha rejiaun hotu. Forsa Estadus Unidus inklui nia fasilidade iha rejiaun ne'e sei harahun totál. No ba sira ne'ebé hala'o konspirasaun ida-ne'e sei selu ho vida, liuliu ba Israel no família Saud. حدود إيران، أن الحرب على إيران يعني كل المنطقة ستشتعل. Líder ne'e mós konsidera katak bainhira Estadus Unidus ho Israel halo funu hasoru Iraun, sei prejudika presu petróleu mundiál, iha ne'ebé presu barril ida sei fa'an ho folin dolar 200 to'o 400, tanba ne'e Iraun komprende katak sei la halo funu ho Estadus Unidus, inklui nasaun hotu iha mundu, tanba hakarak asegura folin petróleu iha merkadu internasionál. Antes ne'e, liurai Arábia Saudita halo diskursu iha Simeira Árabe hateten tenke foti medidas nesesária hodi hapara influénsia Iraun iha Médiu Oriente, hafoin iha semana hirak liubá Estadus Unidus akuza Iraun nu'udar autór ba atake hasoru ró petróleu no ativu petróleu iha Golfu Pérsiku. Entretantu, Israel ho Estadus Unidus deskonfia katak Hezbollah iha armazen produsaun doméstika mísel giadu ne'ebé bele harahun infraestrutura Israel, maibé líder Hezbollah Hassan Nasrallah nega akuzasaun hirak ne'e. Autoridade Migrasaun Estadus Unidus detein líder Igreja Méxiku tanba deskonfia komete krime tráfiku umanu no prodús pornografia infantíl. Autoridade Imigrasaun Kalifórnia, Estadus Unidus Amérika, detein xefe Igreja da Luz del Mundo Mexicana, Naasón Joaquín García, tinan 50, iha Aeroportu Internasionál Los Angeles, tanba alegasaun ba krime sira hanesan tráfiku umanu, prodús konteúdu pornográfika infantíl, inklui halo abuzu seksuál ba menores. Relasiona ho detensaun ne'e, portavós Igreja da Luz del Mundo realiza konferénsia imprensa iha Méxiku, hodi kondena akuzasaun ne'e tanba la bazeia ba faktus. Si la Iglesia La Luz del Mundo abordaría el tema. Se Igreja da Luz del Mundo tenke responde ba tipu akuzasaun hirak ne'ebé Igreja Katólika iha, entaun ami hakarak hateten katak igreja sira seluk no denominasaun relijioza sira seluk mós tenke responsabiliza. Iha ami-nia kazu partikulár, ami hatudu ami-nia oin, tanba ami konsidera akuzasaun sira-ne'e hanesan difamasaun ba ami-nia Diretór Internasionál Apostóliku Jesus Kristu. Ami fiar ba inosénsia Apóstolu Jesus Kristu. Creemos firmemente en la inocencia del apóstol de Jesucristo. Tuir promotores norte-amerikanu hateten, durante tinan haat iha Kalifórnia do Sul, Garcia komete krime 26. Garcia detidu ho garantia dolar millaun 25 kona-ba akuzasaun 14 ne'ebé iha relasaun ho krime seksuál. Papa Francisco beatifika bispu katóliku gregu na'in 10 ne'ebé mate iha era komunista Roménia. Durante vizita loron tolu iha Roménia, Santu Padre partisipa serimónia beatifikasaun ba bispu Igreja Katólika na'in 10 husi ritu orientál ne'ebé mate durante era komunista. Serimónia ne'e realiza iha Kampu Liberdade Blaj, Roménia. Hafoin Funu Mundiál daruak remata, autoridade komunista Roménia konfiska propriedade Igreja Katólika ritu orientál hodi ordena membru igreja relijiaun refere hodi afilia ba Igreja Ortodoksa maioria. Adorasaun Katóliku Orientál tuir ritu bizantinu hanesan mós ho kristaun ortodoksos, maibé kristaun orientál besik liu ba Roma, no Papa kompara ho Igreja Ortodoksa. Nel periodo della prova hanno Papa Francisco apela ba Uniaun Europeia atu unidu nafatin maske iha diferensa ideolojia. Santu Padre hato'o lia hirak ne'e hafoin halo viajen durante loron tolu iha Roménia. Antes halo viajen husi Roménia ba Vatikanu, Santu Padre Papa Francisco halo apelu apaixonadu ida atu Europa bele unida no revive husi ideia fundadór sira. Santu Padre mós afirma katak ideolojia no polítiku hata'uk ezisténsia europeu nu'udar bloku ida. Pregate per l'Europa. Pregate per l'Europa. Reza ba Europa, reza ba Europa, ba Uniaun. atu Na'i Maromak bele hakraik grasa mai ita, no mós ba sira ne'ebé la fiar, atu bele fó sira-nia dezeju, vontade di'ak, esperansa di'ak husi fuan, dezeju ne'ebé Europa fila fali ba mehi husi sira-nia fundadór. Obrigadu barak. Se Europa la kuidadu didi'ak, dezafiu futuru Europa sei sai maran. Iha Estrasburgo, permite ha'u no ha'u sente katak lalaiu main Europa. Europa sai ona hanesan avó-tuan ona. Ita lakon iluzaun hodi servisu hamutuk, talvés husi maneira okulta, ema ruma bele husu pergunta. Qualcuno si può fare la domanda, ma non sarà questa la fine di un'avventura? Santu Padre mós halo krítika ba konservadór katóliku ne'ebé halo krítiku barak relasiona ho nia kargu papál. Papa hateten tradisaun ne'e hanesan abut, la'ós forma husi sinza. Xina ho Estadus Unidus realiza kúpula ida iha Singapura, hodi ko'alia kona-ba relasaun komérsiu no seguransa. Diskusaun ne'e termina ho rezultadu pozitivu no konstrutivu. Tuir portavós Ministru Defeza xinés Hua Qian katak konversa entre Ministru Defeza xinés Wei Feng no Sekretáriu Defeza Estadus Unidus Patrick Shanahan iha kúpula Ázia iha Singapura hetan rezultadu pozitivu. 有一系列消极的言行。中方 Ministru enfatiza, em partikulár, kestaun Taiwan, nia foin aponta katak Estadus Unidus iha liafuan no asaun la konstrutiva. Estadus Unidus la estima determinasaun, vontade no kapasidade Xina hodi salvaguarda nia soberania no territóriu. Atmósfera iha negosiasaun konsege hetan rezultadu pozitivu no konstrutivu. Rai rua ne'e ko'alia kona-ba relasaun forsa armada no mós diskute kona-ba kestaun ne'ebé nasaun rua ne'e preokupa, inklui Península Koreana. Troka opiniaun amizavel hodi hetan konsensu ida. 共同关心的问题，坦诚友好地交换了意见，达成了一些共识。 Pentágonu mós hanaran reuniaun ne'e hanesan konstrutiva no produtiva, maske nasaun rua ne'e iha tensaun komersiál, maibé iha relasaun di'ak iha komérsiu no seguransa. Estadus Unidus ho Xina trankadu hela iha funu komersiál, inklui kestaun estratéjika dezde disputa taxa Xina parte súl no kestaun Taiwan demokrátika ne'ebé hakarak atu haketak an husi Xina, maibé Pekin reivindika Taiwan nu'udar nia territóriu sagradu ne'ebé labele haketak an husi Xina. Estadus Unidus Amérika planeia atu tuur hamutuk ho Iraun hodi diskute kona-ba akordu nukleár. Sekretáriu Estadu Estadus Unidus Amérika, Mike Pompeo hateten, Washington prepara an hela atu bele hamutuk ho Iraun, sein prekondisaun hodi diskute kona-ba programa nukleár. Maibé Estadus Unidus sei haree komportamentu Iraun hanesan nasaun normál ida. Mike Pompeo hato'o lia hirak ne'e bainhira halo vizita traballu ba Suísa. We're prepared to engage in a conversation with no preconditions. We're ready to sit down with them. Ami prepara ona atu tama ba konversa ida sein prekondisaun. Ami prontu atu tuur hamutuk ho sira, maibé esforsu amerikanu atu hetan rezultadu fundamentál, atividade maligna iha Repúblika Islámika Forsa Revolusionária ne'e sei kontinua. Sertamente ami preparadu atu iha konversa bainhira sira hakarak komporta an hanesan nasaun normál. Loloos ne'e dezafiu ohin loron ne'e iha Iraun. Sira la iha kauza tanba ami-nia sansaun ekonómika, sira kauza tanba tinan 40 funu islámika. Rejime la kuida povu, nune'e mós uza sira-nia rekursu hodi estraga vida reál, hodi finansia Hezbollah, hodi halo kombate iha Síria, iha ne'ebé ema milhões neen desloka tanba atividade Iraun iha apoiu ba rejime Assad iha ne'ebá. Using resources to fight in Syria, where 6 million human beings, 6 million people have been displaced because of Iranian activity in support of the Assad regime there. Pompeo ko'alia asuntu ne'e hodi responde ba deklarasaun husi Prezidente Iraun Hassan Rouhani ne'ebé iha loron 1 fulan Juñu tinan ne'e deklara katak nasaun ne'e prontu atu halo diskusaun ho Estadus Unidus bainhira Washington hatudu nia respeitu ba Iraun hodi hasai sansaun ne'ebé Donald Trump fó ba Iraun. Maibé Pompeo hateten Estadus Unidus sei hasai sansaun ne'e se Iraun hapara nia apoiu ba grupu estremista Hezbollah, inklui hapara programa mísil. Antes ne'e Donald Trump mós dezeja atu halo diskusaun ho Iraun, no hein katak Hassan Rouhani ho nia komitiva sei hakat ba meza diskusaun. Administrasaun Donald Trump hasai tarifa 5% ba produtu importasaun Méxiku relasiona ho kestaun imigrasaun ilegál. Prezidente Estadus Unidus Donald Trump liuhusi publikasaun iha Twitter hateten, hahú husi loron 10 fulan Juñu tinan ne'e, Washington sei hasa'e tarifa 5% ba produtu hotu ne'ebé mai husi Méxiku. Trump mós afirma katak tarifa importasaun ne'e sei anula bainhira Méxiku foti asaun rigoroza hodi kontrola migrante ilegál iha área fronteira súl ho Estadus Unidus. Bainhira Méxiku la kumpre ultimatu ne'e, Estadus Unidus sei kontinua hasa'e tarifa to'o 25%, sura husi loron 1 fulan Jullu to'o loron 1 fulan Agostu tinan ne'e. Relasiona ho presaun ne'e, Prezidente Méxiku Manuel López Obrador liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Sidade Méxiku, otimista nasaun rua ne'e sei hetan solusaun komersiál. Por mandato del pueblo, iniciamos hoy. Ami otimista, ami hanoin katak sei iha solusaun. Ida-ne'e mak dalan di'ak ba Méxiku no mós Estadus Unidus hodi kontinua mantein nafatin relasaun amizavel, kooperasaun no mós sei iha komunikasaun no komprensaun. Solusaun ne'e di'ak mak komérsiu livre, la'ós atu hasa'e tarifa hodi impede ita. Transformación política de México. Maske migrante husi Amérika Sentrál no Súl kontinua halo karavana ba Méxiku hodi tama ilegalmente ba Estadus Unidus, maibé Méxiku rasik iha lei imigrasaun ne'ebé rigoroza, ne'ebé fasil atu impede fluxu imigrante ilegál, hodi deporta migrante hirak ne'e fila ba nasaun orijen. Sekretáriu Defeza Grã-Bretaña hateten, Reinu Unidu la iha perturbasaun polítika, maske enfrenta krize Brexit. Sekretáriu Defeza Grã-Bretaña Penny Mordaunt hateten, Reinu Unidu la enfrenta turbulénsia polítika, maske membru parlamentu balun kontinua disputa hodi asume kargu primeiru-ministru. Mordaunt hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa iha Simeira Internasionál Estudu Estratéjiku iha Singapura. With regard to, I would just take issue with the description of the UK Relasiona ho ida-ne'e, ha'u hakarak halo deskrisaun Reinu Unidu iha turbulénsia polítika ne'e loos. Vida ne'e la'ós monótona, maibé ha'u la sente katak iha tumultu. Ha'u halo ha'u-nia servisu iha ne'e. Ministru seluk mós halo servisu hodi hatudu ami-nia instituisaun polítika ne'e másima. Maibé mós forte, no ami hetan dalan. No ha'u hanoin ne'e hanesan sinál la'ós frakeza ba nasaun, maibé sinál ba forsa. And I think this is a sign not of a nation's weakness, but a sign of its strength. Iha fulan kotuk, Theresa May renunsia husi kargu primeiru-ministra hafoin tinan tolu halo tentativa oioin hodi lori Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia, maibé May falla hasai Grã-Bretaña husi bloku europeu hodi provoka disputa entre lejizladór hodi substitui nia. Filipina haruka fila kontentór rezíduus 69 ba Kanadá, tanba Sudoeste Aziátiku la'ós fatin lixu. Filipina karrega kontener 69 ne'ebé nakonu ho rezíduu husi Kanadá ho destinu Vancouver. Tanba Filipina nu'udar nasaun Sudeste Aziátiku ne'ebé rejeita lixu husi país dezenvolvidu. Tuir imajen husi Reuters testemuña katak kontener 10 mak karrega hela iha ró alugadu husi transporta lixu hirak ne'e ba Subic Bay, Kanadá. Tuir Ministru Relasaun Esteriór Filipina Teodoro Locsin Junior hateten kustu karregamentu ne'e finansia husi Kanadá ho montante kuaze dolar 200.000. Prezidente Autoridade Metropolitanu Subic Bay hateten ró ne'e aluga hodi transporta lixu kontener hirak ne'e ba Vancouver, hafoin sei fila fali mai Filipina hodi halo tranzasaun komersiál. They loaded and unloaded cargo from the Manila port, and now Sira tula no hatún fali todan iha Portu Manila, no agora to'o ona ba Subic, no sira sei halo buat ne'ebé hanesan. Ida-ne'e sei tula no hatún, iha momentu ne'e iha kontener lixu 69 mak sei mai husi Subic no to'o iha ne'e. Hafoin termina, ró ne'e sei fila ba Kaohsiung hodi tranzasaun komersiál ne'ebé hanesan. Iha ne'ebé ró ne'e sei tula no hatún naha todan ne'e. Tuirmai sei navega ba nia destinu finál mak hanesan Portu Internasionál Vancouver. Then it will now sail to its final destination, which is the Vancouver International Port. Iha sorin seluk, diretora Greenpeace Manila kondena komérsiu rezíduus nu'udar prátika komérsiu ne'ebé ema hotu la aseita, tanba asaun ne'e konsidera hanesan mós viola direitus umanus, liuliu ba nasaun ne'ebé sai destinu ba lixu. Ang waste trade ay isang parang sobra siyang isang unacceptable na practice. Komérsiu rezíduu ne'e hanesan prátika ida ne'ebé inaseitavel tebes. Hanesan prátika tristeza ne'ebé nasaun barak hasoru, espesialmente iha norte globál, hodi soe rezíduu ne'ebé sira rasik la konsege prosesa iha sira-nia rai rasik. Tanba ne'e prátika komérsiu rezíduu iha ne'ebé de'it konsidera hanesan violasaun direitus umanus, liuliu ba ema ne'ebé la aseita rezíduu ne'e. It impinges on human rights of the people who accept the waste. Dezde tinan 2013, 2014, Kanadá esporta lixu kuaze kontener 100 resin hodi halo resiklajen. Maibé iha tinan 2016, Tribunál Manila deside haruka fila lixu hirak-ne'e tanba konsidera hanesan rezíduu urbanu. Antes ne'e Prezidente Rodrigo Duterte fó ultimatu ba Kanadá atu lori fila lixu hirak-ne'e to'o loron 15 fulan Maiu, no ameasa sei funu hasoru Kanadá bainhira kestaun lixu seidauk rezolvidu. Militante indonéziu ida tenta lansa atake suisida iha momentu preparasaun festa Idul Fitri iha Java Sentrál, Indonézia. Tuir informasaun husi autoridade seguransa Indonézia katak, militante indonéziu na'in ida ne'ebé deskonfia hetan influénsia husi Estadu Izlámiku, hetan kanek todan bainhira tenta atu lansa atake bomba suisida iha eskritóriu polisiál. Portavós Polísia Nasionál Indonézia deskreve kronolojia aktu refere. Bom bunuh diri atau suicide bomber di pos pantau lalu lintas Tugu Kartosuro, ya, oleh orang yang pada saat terjadinya belum diketahui identitasnya. Hasil dari tim Inafis, yang selain dari sidik jari juga dicocokkan, terjadi ledakan yang cukup kencang, yang mengakibatkan pelaku mengalami luka, ya, terluka di depan pos. Kemudian saksi bersama personil Polri berjumlah delapan orang yang ada di pos itu segera keluar dari pos, ya, untuk menghindari ledakan susulan atau mungkin ada ledakan berikutnya. Dan ada potasiumnya, kemudian ada black powdernya, ini sudah campuran. Hari ini dari hasil pemeriksaan dan perawatan dari tim dokter rumah sakit, yang bersangkutan kondisi kesehatannya alhamdulillah cukup stabil dan bisa berkomunikasi. Ya, bisa berkomunikasi. Ini masih dilakukan perawatan, ya. Semoga yang bersangkutan bisa segera sembuh. Apabila nanti sudah betul-betul pulih kesehatannya, tentunya akan didalami. Atake ne'e akontese iha momentu ne'ebé nasaun maioria musulmana ne'e prepara an atu selebra festivál Eid al-Fitri iha finál fulan jejún Ramadán. La iha tan vítima seluk husi planu atake suisida ne'ebé halo husi mane ida ho idade 22 iha Sukoharjo, provínsia Java Sentrál, maibé parte polísia deskreve materiál esplozivu ne'e iha kualidade ki'ik. Polísia anti-seguransa detein ona supostu militante atus resin, hafoin iha tinan kotuk akontese série atake suisida kontra igreja no delegasia polísia iha sidade Surabaya, hodi rezulta ema na'in 30 mate. Di tempat kejadian perkara yang sudah kondusif dan normal. Mudansa klimátika prejudika manguezal no vida mariña iha Brazíl. José da Cruz nu'udar peskadór ne'ebé baibain kaer kadiuk iha floresta manguezal Brazíl ne'ebé luan no nakonu ho tahu. Cruz ne'ebé koñesidu ho naran Vampiru tanba ne'e haree husi nia nihan ne'ebé úniku. Bainhira Cruz para nia ró besik mota Caratingi hodi la'o tama ba floresta manguezal ne'ebé nakonu ho tahu hodi buka kadiuk. Durante loron ida nia kaer kadiuk dúzia haat ka lima, no rai hamutuk to'o semana ida bele hetan dolar 50 hodi hatutan moris. Bainhira sente kolen nia deskansa de'it iha tahu leten, molok kontinua ke'e kadiuk iha tahu laran ho nia liman. Maibé nia atividade loroloron ne'e enfrenta ameasa oioin, inklui ameasa ba ambiente kauza husi mudansa klimátika. Ho mudansa klimátika ne'e halo bee mota hahú menus no maran kuaze metru 3 la hanesan volume bee tinan 10 ba kotuk. Aquilo ali, a natureza já está se chateando com o que está acontecendo. Na Antártica, estão descongelando, a natureza está descongelando. Maske loroloron iha de'it ai-laran, maibé Cruz sempre halo koneksaun ho mundu esteriór liuhusi rádiu ne'ebé nia lori hodi hetan informasaun kona-ba akesimentu globál. Relasiona ho realidade ne'ebé peskadór ne'e hasoru, sientista klima fó interpretasaun katak ida-ne'e mak problema ne'ebé mundu ohin loron enfrenta. Tuir relatóriu husi peskizadór klima Carlos Nobre husi Universidade São Paulo hateten, iha tinan 100 ikus ne'e, nivel bee iha mota refere sa'e to'o sentímetru 20 to'o 30. Sientista ne'e hateten, nivel bee ne'ebé aumenta konsidera hanesan sinál husi akesimentu globál ne'ebé halo temperatura bee sa'e maka'as hodi hamate vida marina. Nessa época que nós precisamos retirar gás carbônico da atmosfera para evitar as piores consequências das mudanças climáticas, os manguezais são essenciais. Nessa época que nós precisamos ter uma barreira para amortecer um pouco o impacto da severidade que vem do oceano, das ondas, das tempestades, das ressacas, os manguezais são essenciais e prestam um serviço ecossistêmico muito grande e protegem as populações que vivem nessas áreas. Globalmente, sientista sira alerta ona katak iha tempu agora ne'e temperatura bee sa'e lalais hodi impulsiona nivel tasi nian. Mudansa klimátika no dezenvolvimentu umanu koloka espésie 1000 iha ameasa laran, liuliu espésie ne'ebé moris iha bee-laran, tanba tama iha risku kuaze atu lakon mohu. Mudansa ne'e mós fó ameasa ba família atus resin iha aldeia Cairu, estadu Bahia, Brazil, ne'ebé moris depende ba ekosistema kosteiru. Komunidade hirak ne'e koñesida ho naran Comboio, tanba uma iha aldeia refere halo husi tahu no forma liña besik mota Caratingi. Manguezal kobre husi Brazil kuaze kilómetru kuadradu 13.989, ne'ebé sai hanesan sentru protesaun vitál kontra mudansa klimátika. Manguezal hirak ne'e sei proteje erozaun husi tasi bainhira akontese tempestade intensa husi laloran tasi. Prezidente El Salvador promete sei rezolve asuntu violénsia no migrasaun hodi hadi'a fali relasaun diplomátika ho Estadus Unidus Amérika. Prezidente El Salvador Nayib Bukele hato'o lia hirak ne'e hafoin simu pose nu'udar prezidente iha loron 1 fulan ne'e. Prezidente eleitu ne'e promete durante nia mandatu tinan 5 sei rezolve problema migrasaun no violénsia ne'ebé sai hanesan kestaun hodi difikulta relasaun diplomátika ho Estadus Unidus. Akompañadu husi nia espoza Gabriela Rodríguez ne'ebé grávida, Bukele promete sei foti desizaun ne'ebé fó balansu boot ba nasaun ne'ebé lokaliza iha Amérika Sentrál ne'e. ¿Cuántas veces nos han dicho que todos van a tener trabajo? Dala hira ona mak sira hateten mai ita katak kada ema ida sei hetan empregu? Dala hira ona mak sira hateten mai ita katak buat hotu sei la'o ho di'ak ba El Salvador, katak ami sei hakotu krime? Dala hira ona mak sira hateten katak ita sei iha hela fatin no bee moos, ospitál ho ai-moruk, eskola di'ak ba ita-nia oan sira atu hetan estudu ne'ebé di'ak? Dala hira ona mak ita konsege rona ona ida-ne'e antes, no ida-ne'e sempre bosok, sira sempre kontra promesa. Sai Prezidente Repúblika la fó mai ha'u podér. Podér mai ha'u kada esperansa ne'ebé ita-boot sira koloka ka fó mai ha'u. No ita-boot koloka projetu ida-ne'e no buat hotu husi ida-ne'e. Ita-boot sira koloka ona ba ita-boot sira-nia an rasik, katak El Salvador bele ita no ita-nia an rasik. Ita tenke deside katak ita tenke para oho malu, oho ita-nia an rasik. Ita mós tenke hateten katak ita sei labele soe lixu ba dalan no ita-nia an rasik. I ita tenke ko'alia katak ita tenke servisu dobru hodi lori ita-nia nasaun ba oin, ba ita-nia maun-alin sira iha esteriór ne'ebé haruka barak mai ita. Iha El Salvador ne'ebé hakarak hamutuk ho ita, talentu hotu ne'ebé iha esteriór tenke apoiu. Saida mak ita tenke halo iha ne'e? Sacar nuestro país adelante. Nuestros hermanos en el exterior que tanto nos envidian a El Salvador también deben unirse. Todo ese talento que está allá debe apoyar lo que podamos hacer acá. Iha sorin seluk, rezidente El Salvador iha esperansa prezidente foun ne'e sei governa povu ho di'ak no dignu. Es un presidente que quiere traer empresas al país para poderse desarrollar y la gente no Hanesan prezidente ida ne'ebé hakarak lori negósiu ba nasaun atu ajuda hodi dezenvolve no ema sei la imigra tan no estabelese negósiu ida iha El Salvador. Ha'u hanoin katak nia sei sai onestu hodi lori empregu barak liután, no oportunidade di'ak, eskola ne'ebé di'ak no ospitál ne'ebé di'ak. Oportunidades, mejores escuelas, mejores hospitales. Eis-prezidente munisipál San Salvador ho tinan 37 ne'ebé manán eleisaun prezidensiál iha fulan Fevereiru liubá, hodi hakotu sistema bipartidarizmu entre konservadora Aliansa Republikana Nasionalista no Frente Libertasaun Nasionál Farabundo Martí, ne'ebé domina iha nasaun ne'e durante dékada tolu. Bukele agora tenke enfrenta ameasa ne'ebé halo husi Prezidente Estadus Unidus Donald Trump, ne'ebé ameasa sei hakotu ajuda ba El Salvador, no mós nasaun viziña hanesan Guatemala no Honduras, bainhira la foti medida rigoroza hodi kontrola migrasaun ba Estadus Unidus Amérika. Sekretáriu Jerál ONU kondena aktu violentu ne'ebé halo husi forsa Sudaun kontra manifestante hodi hamate ema na'in 10 no barak mak hetan kanek iha sidade Khartoum. Sekretáriu Jerál Organizasaun Nasoins Unidas, António Guterres, kondena aktu ne'ebé forsa seguransa Sudaun uza hodi hakalma protestu iha Khartoum, tanba ne'e líder másimu ONU husu ba Estadu atu permite médiku hodi atende vítima hirak ne'ebé kanek no pelumenus na'in 10 resin ne'ebé mate. Asaun kondenativa ne'e fó sai liuhusi portavós Stephen Dujarric iha entrevista koletiva. Secretary General strongly condemns the violence and reports of the excessive force used by Sekretáriu Jerál kondena fortemente ba violénsia no relatu forsa esesiva ne'e forsa seguransa uza hodi kontra ema sivíl sira, hodi rezulta ema mate no kanek barak. António Guterres kondena uzu ne'ebé forsa seguransa sira halo, no nia hetan informasaun katak forsa seguransa sira atira ahi ba instalasaun médika. Hanoin katak Konsellu Militár ba Tranzisaun nia responsabilidade ba seguransa no protesaun ba sidadaun tomak iha Sudaun, no iha responsabilidade hodi defende direitu umanu ba sidadaun tomak, inklui direitu liberdade reuniaun no espresaun. Sekretáriu Jerál husu ba autoridade sudanese atu fasilita investigasaun kona-ba morte no responsavel sira atu bele responsabiliza. Husu mós ba parte sira atu bele realiza diálogu pasífiku no mantein kursu iha sira-nia negosiasaun kona-ba transferénsia podér ba país ida. Buat ne'e klaru duni katak mosu aktu esesivu forte husi forsa seguransa kontra sivíl sira, hodi rezulta ema mate no kanek. Ne'e hanesan direitu báziku ba ema. Sé mak hakarak hatudu livre asaun pasifikamente, direitu ne'e presiza respeita. Injured. It is a basic human right for people to be able to demonstrate freely and peacefully, and that right needs to be respected. Entretantu, antes ne'e xefe husi Rejiaun Militár Sentrál iha Khartoum hateten, lokál protestu la seguru ne'ebé sai ameasa ba grupu revolusionáriu sira, ba koerénsia husi Estadu no seguransa nasionál. Xefe Defeza Estadus Unidus no Koreia Súl hasoru malu iha Seul hodi hametin kooperasaun seguransa. Sekretáriu Defeza Estadus Unidus Amérika, Patrick Shanahan, realiza reuniaun ida ho Ministru Defeza Sul-Koreanu, Jeong Kyeong-doo, iha Seul, iha momentu ne'ebé tensaun diplomátika ho Koreia Norte kontinua aumenta. Iha sorumutu ne'e, Shanahan hateten, úniku estadu aseitavel ikus mak kompleta no komprova desnuklearizasaun iha península. Tanba ne'e Estadus Unidus sei firme no kompromete sei aplika sansaun husi Nasoins Unidas ba Koreia Norte hodi kumpre obrigasaun internasionál. The only acceptable end state is the complete and verified Úniku estadu finál aseitavel ne'e mak kompleta no komprova desnuklearizasaun iha península. Ami-nia aliansa no komunidade internasionál sei la haree ba solusaun ne'ebé tun ka menus. Community will not cede to a lesser solution. Iha biban ne'e, Ministru Defeza Koreia do Sul mós hateten, aliansa sul-koreana no Estadus Unidus sei dezenvolve di'ak nivel kooperasaun militár ne'ebé forte. 변화하고 있는 안보 상황 속에서도 한미 연합 방위 Mezmu iha situasaun seguransa mútua, prontidaun defeza no kombinadu entre Koreia Sul no EUA sei sai firmemente mantein duké nunka. No aliansa Koreia Sul no EUA sei dezenvolve di'ak liután relasionamentu maduru, forte no komplementár. 상호 보완적인 관계로 진화 발전할 것입니다. Governante na'in-rua ne'e halo sorumutu ne'e hafoin iha fulan Maiu tinan ne'e, Koreia Norte lansa mísel no fogete ne'ebé tuir espesialista katak bele uza hodi deskobre defeza sul-koreana no norte-amerikana. Iha fulan Fevereiru liubá, Prezidente Estadus Unidus Donald Trump ho líder norte-koreanu Kim Jong-un realiza simeira ida iha Hanoi, Vietnam, maibé enkontru ne'e termina sein rezultadu pozitivu. Rúsia ho Xina dezeja situasaun Venezuela atu bele estavel nafatin. Hafoin Prezidente Rúsia Vladimir Putin ho Prezidente Xina Xi Jinping realiza konversa iha sidade Moscou, xefe Estadu rua ne'e dezeja atu situasaun Venezuela bele estavel. Мы с вами ставили задачу достичь в прошлом году. Rúsia ho Xina servisu hamutuk hela ba rezolusaun pasífika krize Síria no fó apoiu ba situasaun iha Venezuela. Превысил 3,4%. 我们两国的关系啊，是没有止境的，还可以向 Rúsia ho Xina hanesan nasaun boot iha mundu no membru permanente ba Konsellu Seguransa ONU. Hamutuk komunidade mundiál hodi asume responsabilidade no sei proteje firmemente sistema polítiku mundiál bazeia ba lei internasionál no apoiu husi ONU. Inspira progresu iha zona krize, proteje sistema multilaterál ba komérsiu mundiál no lori vetór pozitivu iha situasaun internasionál ne'ebé komplikada tebes. 在国际事务中贡献更多的中俄方案。 Rúsia ho Xina maka aliadu ne'ebé besik liu ba Prezidente sosialista Venezuela, Nicolás Maduro. Durante vizita Xi Jinping ba Rúsia, aleinde ko'alia kona-ba situasaun Venezuela, maibé asina mós akordu bilaterál ho empreza xineza no rusa, inklui fó hanoin ba entendimentu entre operadora rede móvel MTS no Huawei. Apoiadór lésbika Koreia do Sul ezije igualdade no lei kazamentu entre ema ho seksu hanesan. Ezijénsia ne'e hato'o liuhusi manifestasaun ne'ebé realiza iha loron 1 fulan ne'e durante selebrasaun anuál Festivál Kulturál Queer Seoul. Simpatizante Orgullu Gay Koreia do Sul inunda dalan públiku iha loron 1 fulan ne'e hodi selebra anuál Festivál Kultura Queer Seoul, hafoin Taiwan sai nasaun aziátika dahuluk ne'ebé legaliza kazamentu entre seksu ne'ebé hanesan. Membru komunidade lésbika, gay, biseksuál no transjéneru rihun resin partisipa iha festivál ne'e hodi marka aniversáriu festivál ne'e ba dala 20 hodi ezije igualdade no lei kazamentu entre ema ne'ebé ho seksu hanesan. Iha fatin hanesan, organizadór protestu anti-LGBT kestiona katak la aseita kona-ba omoseksualidade no konsidera kestaun ne'e imorál. Protestu ne'e akontese hafoin iha inísiu fulan Maiu tinan ne'e, Parlamentu Taiwan aprova ona projetu lei ne'ebé fó apoiu ba kazamentu entre seksu ne'ebé hanesan. Iha fatin ne'ebé la hanesan, manifestante anti-LGBT atus resin ne'ebé maioria husi igreja organiza manifestasaun hodi hakilar ho slogan katak la iha kazamentu entre ema ho seksu hanesan, tanba omoseksualidade hanesan pekadu ida. Ita kontinua notísia desportiva. Real Madrid kontrata jogadór avansadu Luka Jovic husi Eintracht Frankfurt. Real Madrid iha loron 4 fulan ne'e anunsia ofisialmente kontratasaun ba jogadór avansadu Luka Jovic husi klube Bundesliga Alemaña Eintracht Frankfurt. Klube Eintracht Frankfurt hateten jogadór nasionalidade sérviu ne'e sei hein teste médiku molok hamutuk ho Real Madrid ho durasaun kontratu tinan 5 ho valór euro millaun 60. Jovic ho idade 21 hamutuk ho klube Eintracht iha inísiu tinan 2017 ho estatutu empréstimu husi Benfica. Durante jogu 32 iha Bundesliga Alemaña, Jovic prodús golu 17 no jogu 14 iha Liga Europa nia prodús golu 10. Enkuantu Real Madrid mós sei hein atu anunsia tan kontratasaun ba jogadór avansadu Chelsea Eden Hazard no Mendy iha loron tuirmai. Sevilla nomeia Julen Lopetegui nu'udar treinadór foun hodi troka Joaquín Caparrós. Klube Sevilla ne'ebé okupa iha tabela klasifikasaun daneen iha La Liga Española époka ne'e nomeia eis-treinadór Real Madrid no selesaun nasionál España, Julen Lopetegui, nu'udar treinadór foun hodi troka Joaquín Caparrós. Liuhusi komunikadu ne'ebé fó sai husi site ofisiál klube hateten treinadór idade 52 ne'e sei lidera Sevilla durante temporada tolu. Hafoin Janeiro tinan 2016, Lopetegui nomeadu nu'udar treinadór selesaun nasionál Española. Iha nia lideransa selesaun nasionál partisipa jogu 20 no seidauk lakon dala ida, maibé estraordinariamente falta loron 2 atu tama ba Copa Mundiál tinan 2018, Federasaun Futeból España demite Lopetegui tanba simu oferta husi Real Madrid hodi lidera klube Los Blancos. Muda ba Real Madrid, Lopetegui la hatudu prestasaun di'ak no liu de'it fulan tolu Real Madrid demite nia husi kargu ne'e hafoin Madrid lakon 1-5 kontra Barcelona. Lopetegui hahú nia karreira treinadór dahuluk iha tinan 2023 hamutuk ho Rayo Vallecano iha Segunda Divizaun. Nia mós hetan oportunidade treina ekipa selesaun joven espanhola, molok nomeadu nu'udar treinadór klube FC Porto iha tinan 2014. Maske lori Porto to'o kuartu finál Liga dos Campeões, maibé la konsege manán Liga Portuguesa no husik klube ne'e hafoin fulan 18. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.